דעם ליל שישי איז געווען אין שיעור ד' גערעדט א אינגערמאן מאכט יעצט א קאמפיין וועגן געווען א געזונטע חתן אויף אלע געזונט מיט 23 יאר אלט געהאט א עקסידענט לעיני און האט אים אפגעהאקט ביידע זיך אפגעהאקט ביידע פיס זיצט אין א ווילטשעיר שוין יארן האט אפגעלאזט זיין שידוך ענדליך איז צוריק א חתן געווארן חתונה געהאט אפאר קינדערלעך דערציילט אביסל זיין היסטאריע זיין געשיכטע ער האט מחזק געווען בחור נישט מחזק פארציילט זיין געשיכטע האט געטראפן א בחור וואס גייט זייער א שווער לעבן עלטערן האבן זיך געגט ווען ער איז געווען דרייצן יאר אלט און פאר דעם האט ער זיך געוואלגערט א שווער לעבן און זייער א פארווייטאגטע נשמה, פארווייטאגטע פארווייטאגטע נשמה, און ער כמה פעמים האב איך געזען אז אים העלפט נישט קיין שום חיזוק, ער איז אזוי דערביטערט, אזוי frustrated אין לעבן, ער איז אזוי frustrated אין כל המיני אז ער קען נישט מקבל זיין קיין חיזוק פון גיין ער האלט אלס געדער וואדע וואדע זיצט זיצט דאך אויף א פיר אבוסע אין א גוטע משפחה אבער דיין משפחה ווי זאגט ער אז זיצט דאך אום סדר נאכט ארום גענומען מיט זיבעציג אייניקלעך אוודאי איז גרינג צו זאגן אז אבער לאמיר זען חרוב ונחרב בקיצור שידוכים גייט אויך נישט בקיצור צובראכן האב איך געטראפן צום זעצונג דעם פרייטאג, ער איז געווען אזוי מרוגש, זאגט ער, ער האט געזען ווי א, ער זאגט ער האט געזען ווי א איד וואס האט טויזנט מאל ערגער געליטן, זיין לעבן איז אים חרוב ונחרב, אפגעשניטן ביידע פיס, זיצט אין א ווילטשער א גאנץ לעבן, און אפגעלאזטע שידוך מיט אלעם, און ער פלאגט זיך, און ער גייט אן, און יעצט, און ער גייט אן, און ער זאגט מען דארף מקבל זיין באהבה, מען פרעגט נישט קיין קשיות, פון די חיזוק האט ער מקבל געווען, פלא פלאות, די חיזוק האט ער מקבל געווען. און דער אמת איז אז אלע מנהיגי הדור נאכן קריג זענען געווען צובראכענע עלנדע מענטשן וואס האבן גארנישט געהאט אין זייער לעבן, ס'קען זיין ס'איז געווען דער רבי זכרונו לברכה האט נישט געהאט קיין קינדער שוין נאכן קריג, האט גארנישט איבערגעלאזט, און רבי אהר'לע בעלזער האט נישט געהאט קיין קינדער שוין נאכן קריג, פארברענט אלע אייניקלעך, און די בית ישראל, גערער רבי, כמעט אלע מנהיגי ישראל גדולי הדור וואס האבן אויפגעשטעלט אידישקייט זענען געווען וואס האבן שוין נישט געהאט קיין קינדער, און נאך עטליכע פון די ליטווישע גדולים אויך, חזון איש, כ'ווייס נישט, ס'איז א לאנגע ליסטע, די ליסטע איז זייער א לאנגע רשימה. איז געווען וואס האבן געזאגט פשט אז דער אייבערשטער האט געוויזן אז זייער נשמות זענען נישט געקומען אריין, זיי זענען געקומען אריינצולייגן זייער גאנצע חיות אין די תלמידים אינעם דור, נישט אין זייערע אייגענע קינדער, נישט אין זייער אייגענע משפחה. אבער מ'קען אפשר זאגן נאך א פשט. סתרים דרכי השם. דער אייבערשטער האט געוואלט די אידן די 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 צדיקי הדור האבן געקענט מנחם זיין רבי יונה גלויבער האט זיך אמאל אויסגעזעצט פאר רמז אז ער קען זיך נישט מצמצם זיין צו לערנען, ער דערמאנט זיך האט פארלוירן זיין ווייב און קינדער פארן קריג, און א מלמד א טייערע מלמד און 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 ער דערמאנט זיך זיינע קינדערלעך געבליבן אן גארנישט א אלטער איד גייט אוועק אן קינדער, זאגט ער מיר זאגסטו? מיר מיר זאגסטו? וואס טו איך ווען איך דערמאן מיך פון מיינע קינדער איך בין דאך אויך א אלטער איד, און איך לייג מיך אריין די קאפ אין די גמרא איך פארגעס פון אלעם. דער אייבערשטער האט גענומען צדיקים וואס האבן גארנישט געהאט זאלן זיין א sample אויף ענגליש זאגט מען א role model פארן דור. כ'האב גארנישט און גארנישט אין מיין לעבן אבער מען גייט און פארן אייבערשטן אין פייער און פייער און פייער און פייער. און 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 אזוי בויט מען אידישקייט, אזוי ווען דער זיידע געבויט אידישקייט, דער זיידע האט געבויט אידישקייט מיט מורא'דיגע מסירות נפש, מורא'דיגע מורא'דיגע מסירות נפש. ריבונו של עולם, איך בין אין דיינע הענט, ווי איך גיי ווי איך שטיי, איך שריי.